cungah lawmhnak bia kan chim ta lai. Hallelujah, cungnung Bawipa kan Pathian, atu suimilam caan ah cun na bia in thazaang laknak caan a si cang. Thlarau Thianghlim na kan umpi caah kan i lawm. Tucaan zongah Bawipa na bia kan chim tikah Thlarau in hmun khat te ah kan funtom ṭhan law tuzan le Bawipa a chimtu keimah siseh, hika Bawipa na hmaika a ṭhumi vialte hna thinlung peng in si loin nangmah chungah hmun khat te ah na bian thazaang kan lak khawh nakhnga a herh lomi bia tampi ka chim sual nakhnga lo Thlarau Thianghlim ka bawm law na kut chungah kan nunnak vialte chanh in lawmhnak he kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Caan ṭha kan serpiaktu kan Pathian na hmasa bik ah min thianghlim thangṭhat ko seh. Tuzan lei caan ah Bawipa thangṭhat dingah a rak rami Pathian fanu fapa nan dihlak cungah Bawipa nih a thar in thluachuahnak in pe cio ko hna seh. Bawipa a ṭha tuk hringhran. Cacawn nikhat ah thawngṭha chim ka sin. Bawipa sinah thlacamnak he timhlamhnak ka ngei. Kaa tim kaa tim i cacawn ning ni zan hika ah hin thlacamnak kan ngei hna. Thla kan cam i ka ṭin ah khan ka thinlung ah Bawipa nih bia a chimmi te um. Cu bia cu kaa timhciami vialte cu chiah in cu Bawipa nih a ka pekmi ka nunnak chung i Bawipa nih bia a chimmi te kha tuzan lei caan ah ruah lo pin ka sermon ka thleng i ka thlen i tuzan lei caan ah Bawipa nih theihter a kan duhmi nan sinah ka chim lai. Thiang Thlarau nih a ka bawmh lai. Thangṭhatnak hika mun ma ka phak khan praise and worship an vun kan hruai tikah ka chim hnga dingmi tete pawl kha mah khan a vun i tel dih. Cun solo kan fanu te nih a sakmi zongah khan ka chim hnga dingmi aa tel ṭhiamṭhiam. Cun kan pale remnak chungah khan aa tel ṭhiamṭhiam. Zeizong vialte kha Bawipa nih a rak remh dih i tuzan le kan herhmi bia hi Bawipa nih a ka pekmi a si ko ti hi tuzan le chan ah tette khan ka duh. Bawipa nih sunparnak co dih ko seh. Tuzan lei ah hin ah kan kan ruah setsai lomi mu kan i timh setsai lomi hi cu a pawi lai lo tiah kan rak ruahmi thil theng te kha Bawipa nih kan ca kan herh tukmi ah Bawipa nih rak kan chiahpiakmi si tawn cu. Tuzan le zong keimah zong nih kaa timh lo tukmi thil kha home visit kan tuahnak ahcun kan chim pah lengmang kan rel pah lengmang. Asinatein kan nunnak ah fakpin rian a ṭuan ve caah nan sinah tuzan le caan hi kan hrawmh ve hna lai. Zan khat ka mang ah mang ka manh i Satan nih a rak ra i zeidah a rak ka chimh ti ahcun caan donghnak kong chim ti hlah a ka ti cu. Caan donghnak kong chim ti hlah tiah Satan nih a ka ti. Kaa hlau i ka mang a si. Zei ruang dah caan donghnak kong chim ti hlah tiah ka ti ti kha ka ruah i ka lung chungah van chuakmi cu daithlan tuk cang caah hin keimah lei ah tampi kal hna selaw caan donghnak kong hi va puang ti hlah tiah ka ti tiah keimah nih cun kaa lak ve ka ka Tuzan le caan ah hin Satan nih cun amah le kal dingin a kan a kan dawh peng. Zalong tein na nunnak kha hmang dingin zalong tein na hman lengmang mi kha Satan lawmhnak thil tampi um kha. Caan donghnak kong kan chim ah hin ah caan tham cu an chim a hlan pin an chim cang i atu tiang dong lo tiah kan ti kan ti taktak. Asinain ṭha tein ruat hna u sih. Zei ruang dah Baibal ca nih caan donghnak kong hi a kan chim ti ahcun zei ruang dah Baibal ca nih caan donghnak kong Baibal ca chung theng te a ṭial ti ahcun nangmah le keimah kan i ralrin ve khawh nak hnga ding caah khan theihternak a kan ngeihmi si. Ralrin nak hnga ding caah langhternak hmuh khawhnak hnga ding caah khan kan nun kan i ralrin khawhnak hnga ding caah Bawipa nih hin thil tampi a bia in a kan cawnpiak dih hna. Tuzan zong kan theih lengmang ko. Bible kan rel lengmang ko Matthai 24 chungah. Caan donghnak lai cu ma cu ral nih tu lai, li aa hnin lai, ah dawtnak a zor lai ti a phunphun in a um dih. Atu kan vawleipi, atu kan caan ah hin ruat ve tuah hna usih. Tuzan lei thawngṭha ka chim dingmi ṭha tein nan ngaih piak lai maw? Thiang Thlarau nih a kan bawmh lai. Zei dah si tiah cun kan sining chungah hin thil tampi a lang a lang cuahmah. Lihninnak kong te hna zong hi kan nih kan ram ah aa hnin lo kan thei lo sawh si cu. Tadin a rel kho deuhmi tadin ngai deuhmi nih cun tampi aa hninnak kha kan theih ve si. Natein keimah bantuk te hna nih tadin kong hi ka ngai tuk ve lo keimah zong. Lihninnak kong te hna hi an hlat an hlat i zei dah si tiah cun vawlei cungah hin a luan ciami a kum a thawng mu thawng khat sanga leng chung i a rak in hinmi li hninhnak in kum zakhat chung i li aa hninmi hi an tahchun tikah zakhat chung i aa hninmi li hi a tam deuh ti si. A tlawm te nain a thawng kum thawng leng chungah khan a tlawm a tlawm deuh a rak tlawm deuh tinak si cu. Kum za chung te ah hin mah man ahcun 4.5 hrawng khi an rel lo ti si rih. 7 6 in a cung 5 in a cung ma zei zei can tiang dah an rel ti cu ka thei ve lo mu. Mah i an aa mi vialte kha an rel tikah kum zakhat chungah hin a kum thawng nakin a tam deuh ti si. Bible ca chungah caan dong lai cun ni li aa hnin lai ti um cu mu. Ruat men law cucu Pathian nih a bia i a kan chim caah khan ralrinnak a kan pek si. Dawtmi kum le nau hna a sawhsawh si bak lo, a sawhsawh si lo. Kan tonmi ral thawhnak Kawlram ral thawhnak zong hi Bawipa nih theihternak nangmah le keimah a kan dawt tuk caah hin theihternak a kan ngeih chungmi si. Hi chungah hin zalong tein na kal lengmang ko si si ahcun zan khat ka mang i a ka chimhmi kha mah cu ka thinlung ah um caah biahmai ṭhi ah ka van chimmi si. Zalong tuk in kan um i Satan a rak i lawm tuk cu. Hnangam tuk in kan um te hna Satan a rak i lawm tuk cu. Zeihmanh tuah huam loin thlarau le thazaang lak huam loin zalong tuk in kan rak thut dir hi Satan a rak i lawm tuk tikah caan donghnak kong chim ti hlah te a kut dong in a ka sawh cu. Kule ka nau hna khua ka ruah i a lau zong ka lau. Tuzan lei ah hin ka voi khatnak chim si. Cucaah cucaah Bawipa nih ralrinnak a kan pek cangmi hi a sawhsawh in ngai sawhsawh ti hna hlah usih. A sawhsawh in kan hna chungah luter sawhsawh in chuahter sawhsawh mi ah hmang ti hna hlah usih. Zei thil kan hmuhmi kan tonmi paoh hi aw Pathian Pathian duhnak zeidah a si lai tim te kha ruat bu te tu in kan nun caan hmang hman thiam i zuam cang hna usih tim te kha biahmai ṭhi ah vun langhter ka duhmi si. Pathian bia lei ah kan lut lai. Zei ko dah Bawipa nih cun a chimmi cu si hnga tiah nan ka ruah lai. Tuzan caan ah Bible ca na fale na chiahter lengmang mi te khi si. Kan fale kan relter lengmang mi hna kha si. Cu te cu kan zapi tein kan rel lai i kan zapi tein kan rel lai i Psalm number 103 nak te kha ka kau piak u law. Psalm number 103 nak te kha ka kau piak u law. Keimah nih ka rel ta lai mu. Ka rel dih hnu ah ka rel dih hnu ah ka vun chim ṭhan lai. Ka rel ta lai keimah nih. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka chung i ummi vialte a min thiang cu thangṭhat tuah u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law, zeitluk in dah zaangfah a ngeih kha philh hlah. Ka sualnak vialte kha a ka ngaihthiam i ka zawtnak vialte kha a ka damter. Thlan chungin a ka khamh i dawtnak le zaangfahnak he thluachuah a ka pek. Ka nunnak cu thil ṭha in a khahter i cucaah ka no peng i mupi bantukin ka ṭhawng. A bia thluachuah pe cangtu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Kan hnu tein Ana salo mo ana salo. Bawipa bia nunnak tein rel a duhmi vialte nih hi bia hi kan thinlung dihlak in kan hnu nan ka zulh lai i ka hnu nan ka zulh lai i na thinlung tak tein cu na relmi bia cu ruah bu tein tuzan lei caan ah ka hnu nan ka zulh nakhnga Jesuh min in kan sawm hna. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka chung i ummi vialte a min thiang cu thangṭhat tuah u. Ka lawm. Hika hin Bible ca kan zoh tikah a ṭialtu pa hi David siangpahrang pa si. David siangpahrang pa nih a nunnak chungah Bawipa nih a tuahmi thil kha aa fian tuk caah hi bia hi hi hla hi a ṭialmi si. Ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah ti hi ka i chim atu zong kha kan rel i ka in kan chim sawsawh si cun a dih. Sihmanhsehlaw nunnak na nunnak taktak kha ṭha tein ruat hmanh. Kan nunnak in Bawipa kan thangṭhat ve khawh nakhnga ding caah David nih amah nunnak in Bawipa thangṭhatnak kha hihi thangṭhatnak hla a kan chimhmi a si. David nih hin a nupi caah khan a ruat lo. A nupi caah a ruat lo maw? A nupi caah a si lo. David nih a fanu a fapa hna caah khan a chimmi si fawn lo. David nih hin a hawile ca zongah a chimmi si lo. Hi ho ca na chim tiah cun amah ca bak ah aa chimmi si. Kan Pathian nih sunparnak co dih seh. Tuzan lei caan ah kanmah ca te ah mah ruang khan kan nunnak tiah rel tuah u. Na thinlung chung i Thiang Thlarau nih nangmah nunnak chung in aan pekmi chung tein maw ka nunnak Bawipa thangṭhat tuah rel tuah u tiah kan tinak hna kha si. Tuchun caan ah mi caah thangṭhatnak bia chim cu a fawi ko lai. Kan fanu kan fapa hna khi hika kan mino hna zong hi ṭha tein hika hin rak chuak hna seh lam tuah hna selaw thangṭhatnak hla kan sak ah khan nu le pa tu khi a nu le khin ei ka fanu lam ka ti kan i lawm chu na fanu a lam ruangah khan i lawm hlah na fapa a lam ca khan i lawm hlah Nangmah Bawipa nih aan dawt tuk ca tuah khan nangmah cung ca nangmah ca te tuah khan Bawipa lawm tuah. Cucu Pathian duhmi si. Hi Salm number 103 nih hin a sawh duh taktakmi cu mi nun ah khan aa lawmhnak kha si lo. Mi nun in Bawipa a thangṭhatnak kha a si hrim lo. Amah nun te bakin maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah tiah a ti si. Tuzan lei caan ah hin a nunnak in Bawipa thangṭhat duhmi vialte kan chim ṭhan tuah lai maw kan nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah ti a sullam ruah bu tein rel ṭhan tuah hna usih. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah rel hna usih. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Nunnak in Bawipa thangṭhat ding kan si. Cu ruangah Psalm caṭialtu pa nih David nih hin Bawipa a hngalhnak hi a thuk tuk, a thuk tuk. Kannih tah cu Bawipa a hngalhnak a thuk tukmi chung cun nangmah le keimah nunnak in nikhat ah voi zeizah dah na thinlung tak tein kan thinlung tak tein mawtaw kan mawnghnak ah siseh, cun rian kan ṭuannak ah siseh, sianginn kan kainak ah siseh, maw ka nunnak Bawipa thangṭhat tuah, thangṭhat zungzal tuah teh voi zeizah dah Bawipa hmaika hin kan chim hi kan au tawn hnga ti hi ka ruat ngaingai. Ka u ka nau hna, nunnak in Bawipa thangṭhat dingah tuzan lei caan ah tlangtar ka duhmi cu Bawipa hin i lawm zungzal ko law, Bawipa hin i lawm zungzal law, Bawipa hi thangṭhat zungzal ko ti hi tuzan lei tlangtar ah ka chim duhmi a si. A tanglei ah vun pehmi cu zeidah si tiah cun David siangpahrang pa nih a vun pehmi cu hika hin Hi Bible ca hi si loin ka relmi kha Reverend Rual Uk a ṭialmi te kha ka rel i ka chungah ummi vialte a min thiang cu thangṭhat tuah u ti a ti. Hika hin vun nawl ṭhan ka duhmi cu zeidah si tiah cun David siangpahrang pa nih a buaipi bikmi hi zei bantuk dah si tiah cun Bawipa kha a fian tuk caah khan a nun in cu Pathian thangṭhat cu David nih a rak buaipi taktak ti a fiang tuk. Zei ruangah ti cun hika chung vialte hi kan zoh tikah a nunnak chung i Bawipa tuahmi vialte ruangah khan dakaw Bawipa a ṭhatnak vialte kha rel in Bawipa a thangṭhatnak kha kan hmuhmi a si. Cun zei dah si ti Salm ti hi hrihra ngeimi ki ṭhan Bawipa thangṭhat ti si ti si. Salm hi thangṭhatnak si thangṭhatnak. Cucaah David nih ka nunnak Bawipa thangṭhat tuah tiah a nunnak in Bawipa a thangṭhat. A buaipi dihmi zong zei dah si tiah cun nunnak in Bawipa thangṭhatnak kha a buaipi fawn. Zei dah si a nunnak ah a hmuhmi cu Bawipa kut a hmuh caah khan amah cungah si ti lo Bawipa cungah aa lawmhnak kha thangṭhatnak in a pek peng si. A pahnihnak zeidah vun chim tiah cun ka chungah ummi vialte Bawipa a min thiang cu thangṭhat tuah u tiah a ti. A min thiang te a thiang tukmi Pathian a zummi kan si. A thiang tukmi Pathian a biami kan si. Cu David nih cun a nunnak cu a nunnak in Bawipa thangṭhatnak a pek pinah khan cu a min thiang thangṭhatnak hnga ding caah khan a thinlung, a ruahnak, a taksa, a thlarau zeizong vialte khan Bawipa a min thiang cu thangṭhat tuah u tiah amah le amah te kha aa ti ṭhan. Tuzan lei caan ah ka thlarau Bawipa cu thangṭhat tuah tiah tuzan lei ah hin cu thangṭhatnak cu ka, ta, ka thlarau, ka taksa, ka thinlung in Bawipa thangṭhat tuah, ka nunnak in Bawipa thangṭhat tuah ti hi ah kan ti ve khawh nak hnga ding caah hin David nih tuzan lei caan ah kan cawnpiak fawn ṭhiamṭhiam. Thinlung dihlak in thangṭhat ding, nunnak dihlak in thangṭhat ding, a zeizong kip in taksa zong in thangṭhat ding kan sinak kha thinlung le ruahnak le thazaang dihlak in Bawipa kan thangṭhat peng ding a sinak kha hika hin a vun langhtermi a si. Cun a vun pahnihnak ah zeidah kan hmuh tiah cun Cu a nunnak chung i a ummi vialte hmang cun sinak a ngeimi tete vialte zong cu hmang cun a sining vialte a dirhmun vialte hmang cun Bawipa a min thiang a thiang tukmi Pathian nih keimah hi a ka nunter i keimah hi a ka kalter i a ka thawhter ti kha a fian tuk caah khan cu vialte hmang cun a ti. Mi kha si ti loin ka nunnak Bawipa thangṭhat tuah tiah ti ṭhiamṭhiam. Ka nunnak Bawipa thangṭhat tuah tiah ti ṭhiam. Dawpi u le nau hna tuchun ah hin nang le kei hi nunnak dihlak in Bawipa thangṭhat ai ah thangṭhat kho loin lungthawh caan ahcun vung veng vung veng kan ti na tein a donghnak ahcun thinlung tak le tlawmpal caan vun sau ahcun thinlung tak ah kal kho ti loin kanmah nih kan phak khawhmi tiang lawng tiah khan a cawlcangmi kan si. Sihmanhsehlaw cucu Pathian nih a kan duhpiakmi a si lo caah David nunnak hmangin tuzan ca Bawipa nih a kan theihtermi a si. Nangmah le keimah mi van ṭha tuk kan si, mi van ṭha tuk kan si. A tangah vun pemi cu zei dah si tiah cun maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat an nunnak ah hin mu Pathian dawtnak a liam in a liam. Pathian dawtnak hi a liam in a liam i a khat tuk. Kan nunnak ah cu bantuk cun Pathian dawtnak hi a liam in liam ve maw? A kha in khat ve maw? Zan khat thla kan camnak ah a ka chim ko lai hi Nora nu Nora nu a dir i biachim ka thiam lo ti. Sinate Bawipa dawtnak kong ka ruat tikah hin ka thinlung nih celh lo ti. A mitthli a tete khan. Bawipa dawtnak hi a sawhsawh in co khawh si ko, co khawh si. Thadam tein um khawh si ko. Natein thinlung ah liam taktak in ummi hna nih an ṭhutpi sawh kho lo. A tho i bia a chim. Thazaang kan la. David siangpahrang pa zong nih a pahnihnak zong ah a ti ṭhiamṭhiammi cu maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah tiah a ti ṭhiamṭhiam. Zei ruangah a nunnak ah Bawipa dawtnak kha a liam cu a liam in liam cu a hmuhmi a tongmi a sining vialte hna nih khan Bawipa ṭhatnak kha an chim peng an chim peng an chim peng tikah a nun ah khan Bawipa dawtnak kha a luang in a luang i a liam in a liam. Dawtmi hna a biapi tuk. Tuchun ah hin kan chim duhmi thil hi zei bantuk dah si? Pathian dawtnak a luang in a luang i a liam in liammi kong hi aho kan hawi kan nu kan hawipa sinah kaa khat tal kan chim ve maw ti hi a biapi tuk ngaingai a biapi tuk mi si. Nunnak chungah a khah in a khah i a liam a si ahcun Bawipa dawtnak kong ruah le Bawipa thangṭhatnak hi fial chawm hau ti lo. Nun ah a liam caah khan Kain a chuak i Jesuh nih chim kha nu nih thinlung i a khatmi kha ka ah chuak tawn e tiah ti. Bawipa min thangṭhat ko seh. Na nunnak i a khat bikmi kha na ka ah chuak lengmang ko lai. Kan nunnak i a khat bikmi a liam in kan liammi paoh kha kan ka in a chuak lengmang ko lai. Nitin te kan nunnak ah hin rian kan ṭuannak zongah a zeidah na ka tam bik a chuakmi si? Zeidah kan ka tam bik a chuakmi si? Kan innchungkhar khar zongah zeidah a tam bik kan chimmi si? Na ruahmi na thinlung kha na kai na chim lengmang kan kaan kan chim lengmang Jesuh nih chimmi si cu. Kan ruahmi thil paohpaoh hi tam deuh in fak deuh in kan ruahmi a si si ahcun cucu kan kaa in kan phuan tawn kan chim tawn. Tuzan lei caan ah David siangpahrang pa hi Pathian dawtnak a liam in liam cu a liam bakin a liam tikah ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law zeitluk in dah vel an ngei kha philh hlah ti cu tuzan lei caan ah hin ka dawtmi kul le nau hna kan nun hi kanmah zong kan ti ve ding si Iang nawn Bawipa nih an dawt hi philh hlah kan nun in kanmah le kanmah te cio kha kan i ti hau a lengle sawsawh in a dawhnak sawsawh in kal caan a si ti lo hi kal caan si ti lo hi lenglei cu naa dawh tuk chunglei ah zeihmanh a lawng tuk mi kan si lo ding a rak biapi tuk Satan nih a lua Satan in a khatmi kan si sia cun Satan aw a chuak ko lai Pathian thlarau in a khatmi kan si sia cun Pathian thlarau aw kha chuak ve ko lai Tuzan le caan ah na nun kha nawl pe ve. Na nun kan nun nawl kan pek lo si ahcun kan zape lawng tuk cu. Zalawng tuk in na um lengmang ko si lo maw? I phe awk pakhat man lo. I phe awk pakhat man lo. Zalawng tuk in mah duhnak mah mah nih a ṭha timi in kan kal i Tlawmpal tein tlawmpal tein kan vun si deuh ah le kan i porhlaw i Pathian nih a tuahmi thil kan hmu kho ti lo. Kanmah hi ngan tuk ah kan i chiah tikah kanmah kan khah tuk caah khan kanmah kong lawng te chuak. Si ko lo maw? Aa khat deuhmi paohpaoh kha a chuak ko. Na khah deuhmi paohpaoh in a chuak ve ko lai. David siangpahrang pa nih David Bawipa na caah a ṭhat zia ka philh hlah ti amah le amah dawh aa ti cu sa ko lo maw kan rel ko lo maw nangmah le nangmah kha i philh hlah Bawipa nih an dawtnak kha philh hlah ti David a nun kong ruah tikah hi tluk in Bawipa hi a rak hngalh cang hi a mak tuk David nih Salm chungah zeidah kan hmuh rih tiah cun cu ahcun David nih a chimmi cu zeidah David Salm chung kan hmuhmi cu zeidah si tiah cun khuaruahhar taktak in ser rak sermi ka si hi Bawipa ka hngalh e tiah ti. Mi sawsawh ka rak si lo Bawipa nangmah kut hrimhrim in sermi ka si. Nangmah nih na ka na ka ser i na ka nuntermi ka si ti hi Bawipa ka hngalh e tiah ti. Minung hi a sawhsawh in sermi kan si lo. Bawipa nih ser hnawhchan te kan um. Bawipa nih tuah hnawhchan te kan um. A sawhsawh in kan nun kan hman lo ding ah khan Bawipa nih sermi kan si. Bawipa sunparnak langhtertu dingah Bawipa nih sermi kan si. Cu ruangah cun nan nunnak kha kan nunnak hi i i tuak hmanh law Jesuh nih nan samfafa khat men nan dumter i nan ranter kho lo ti cu kanmah nih kan rak tuah khawhmi thil hi a rak um lo ti hi a fiang tuk. Nan samfafa khat men nan dumter i nan ranter kho lo ti a ti. Cu tluk in Bawipa hngalnak ah David hi hlan lio pin thlarau nih thiang thlarau nih rak umpi cangmi si. A rak hngalter dih cangmi si. Tuchun tuni caan ah hin vun chim ka duh. Zia zeidah cu ko cun ka cungah cun tiah kan ti kho men. Zohman. Bawipa na cung i a ṭhat zia kha zoh ṭhan hmanh. Na keke hi Bawipa nih an ser hi. Kan keke nih um i kan kal khawh hi zeitluk na sunlawi. Saloma. Ke nih na ngeimi hi Bawipa nih sullam ngeiter dingah Bawipa nih an nuntermi an pekmi si. Kebei pawl tampi an um. Kebei pawl kha tampi an um. Ko ka nau na ṭha tin ruat hna usih maw rat ruat hna usih. Ruat ve usih kanmah nunnak cio kha ruat usih tu tu zing cu midang ca so keimah ca tiah ka ti cang kha. Kei kanmah ca te kan kan ngai lai. Na nupi na pasal ca khan ngai rih hlah. Ke pahnih Bawipa nih a kan pek i kan cung i a ṭhatnak hi ke pahnih thawng in Bawipa sunparnak kan langhter ding kha Bawipa tinhmi si. Ka bei tampi an um. Ka bei kal a duh natein a kal kho lomi tampi an um. Ke nih Bawipa nih an pekmi cungah kan Bawipa zeitluk in dah Bawipa na thangṭhat bal. Ah, a piat in chim ko sih. Ke nih ka ngeih ruangah Bawipa ka thangṭhat bak timi kan kut kan hliang ta lai. Jesuh min kan sawm hna. Ke nih ka ngeih caah Bawipa ka thangṭhat timi. Ke nih ka ngeih caah Bawipa ka thangṭhat bak timi. Ṭha tuk Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Ka dawtmi u le nau hna, ke nih kan ngeihmi hi Bawipa thangṭhatnak ding caah si. Bawipa ke nih ka ngei ruangah kaan lawmh tuk, kaan thangṭhat tuk tiah mi ah uanak, mi hmai ah uanak si lo. Na nun tein Bawipa thangṭhatnak ka si. Ke nih na ka pek caah Bawipa kaa lawm tuk ti Bawipa kan thangṭhat ding ka si. Zohhmanh na kut pahnih Bawipa nih an pekmi zong khan Bawipa ṭhatnak kha voi zeizah dah na rel? Za kan kut ah a hme te kan i ah hmanh ah a kan ṭemṭawn ngai cu mu. Kan kut i pakhat khat um sual silole pakhat khat kan um sual hmanh ah a kan ṭemṭawn ngai cu mu. Kutbul minung tampi an um dakaw. Kutbul pawl nih Bawipa thangṭhat an kut beng an duh na tein an beng kho lo. Bawipa hi nunnak in thangṭhat an duh na tein kutbul pawl nih Bawipa an thangṭhat kho ve lo. Kebul pawl nih Bawipa thangṭhat an duh ve na tein an ke um lo caah Bawipa an thangṭhat kho ve lo. Tuchun ah hin kut pahnih na ngeih ko ṭung. Ke pahnih kan ngei ko ṭung. Ziah Thathen ruat hna usih. Sangte vanram ah a va kai a kai a kai lio ah a chimmi pakhat. Van inn chungah cun minung tampi Bawipa thangṭhatnak hla sa in thangṭhatnak hla sa in lam cuahmah hi mah lio ah cun mipa pakhat te kha hoi hlei bak khin a choi in a choi a per i aa hlok i a lam thluahmah ti. Zeiruang dah mah tluk in mah mipa te khi a lam hnga timi kha ka ruah i ka unaupa zeiruang dah mah tluk in na lam mah tluk in na choi na per tiah ka hal tikah a ka lehmi cu ka unau nu vawlei ah cun kut ka ngei lo ke ka ngei lo Bawipa thangṭhat ka duh tuk natein ka thangṭhat kho lo sihmanhsehlaw Atu ahcun Bawipa thangṭhatnak ding ca kut pahnih ka ngei cang i ke pahnih ka ngei cang e. Cu ruangah cu Bawipa thangṭhat lo in ka um kho lo e. A ti mah cun a choi pel chih e tiah. Tuchun ah hin kut pahnih kan ngei ko si lo maw? Ke pahnih zong kan ngei ko lo maw? Voi zeizah dah na kut pahnih le na ke pahnih caah khan Bawipa sinah lawmnak bia voi zah dah kan chim hnga? Tuzan ah Salm catialtu pa nih hin David nih hin zeizong kip cungah hin Bawipa hi a lawmh a thiam tuk a tling dih e tling dih e. Zohhmanh hi ka na aw chuah khawhmi te hna hi ruat hmanh. Aw ṭha ṭha na hi ruat hmanh. Zeitluk in dah Bawipa thluachuah nan dawn. Nangmah le keimah zong kan holh khawh i kan aw chuah khawh te hna hi zeitluk in dah Pathian thluachuah a si. Hika hin mu or a chuak kho lomi aw chuak kho lomi an tampi hi. Bia chim zongah aw i thlahrung ngai tein dakaw mi hmai man ah bia chim ngam lo i ummi tampi an um cu. Cu bantuk lakah cun aw pei a chuak kho cu. Kan aw pei chuak kho cu. Kan aw chuak kho bia kan chim kho. Kan tuah khawh dih. Cu vialte cu mu nangmah nuamnak sawsawh ah si lo. Bawipa nih amah sunparnak amah thangṭhatnak ding caah kan pekmi si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Tuzan le Bawipa thangṭhatnak ding caah kan pekmi si. Ka aw chia tuk ti na tha chia hlah. Bawipa thangṭhatnak ding caah hin aw chiat um lo. Thinlung a zohtu Bawipa si. Na thinlung dihlak i Bawipa na thangṭhat si ahcun na aw ṭhat theng lo zongah poi lo. Kei hna kei zong hi hlasak hla ka sakmi nan theih lo mang. Aho dah sia na duh duh paoh in hla sa hlah a ka ti. Ziah nu aw ka chuah khawh ve lo tikah khan aw puam nawn khan Bawipa thangṭhat tuah u ti bantuk phun khan hla sami ka si. Aho dah sia a ka timi kha ka vun philh cu na duh duh paoh in hla sa hlah a ka ti. Ka sak ko lai tiah ka ti ve. Ka sak ko lai tiah ka ti. Chim duhmi cu hi aw te hmanh nih kan aw chuah khawhmi hmanh nih Bawipa a zungzal le lawmtu ding kan si cu. Lawmtu ding kan si cu. Bia na chim i na hawile nih an theih hmanh kha a sunglawi tuk cang. Cu tluk in a sunglawimi aw chuah khawhnak Bawipa nih a kan pek cu. Bawipa a ṭha tuk ee. Mah lio ah cun hlasaknak ka ningzak tiah kan ti rihmi hi cu na ningzak ti hlah seh. Hla sak te hna zong i sau sih. A chiat le ṭhat kha piah ta lo. Kan thinlung dihlak Bawipa kan thangṭhat kha a biapi deuhmi si. Cucaah cun hika hin ah kei cu hla ka sa bal lo ti ti hlah. Solo na thia kan si si ahcun nuam tein sa ko. Nuam tein sa ko. Bawipa nih thluachuah kan pekmi sunglawi tuk cu. Bawipa nih thluachuah kan pekmi sunglawi tuk cu. Mah lawng cu si lo. Vun ruat rih hmanh. David siangpahrang pa nih a chimmi pawl hi ka chung i ummi vialte tiah timi ah khan zei dah si? A thin, a cuap, a lung, a rilphir, a thisa, a ru, a khua, a zeizong vialte aa tel dih cu. Hi chungah hin David hi a mak tuk. Thiang Thlarau nih rak theihter dih cang. Zei dah si tiah cun hi a chung ummi hi thin le lung le kal le cuap le cun la le cun a dangdang thil vialte mu mah vialte um hi anmah chan lio ah hin an chimnak ah David nih hin a theih zong theih kho men an ti theih lo zong an um kho men fawn an ti zei ruangah tiah cun operation timi Alexander the Great ral thawh lio i ral ni tuk lio i ruahdam in operation an tuahnak hna khan mah ka khan operation tuah timi hi a chuakmi si ti si. Cu lio ah chung hrimhrim ah khan dakaw David nih ma thengtheng ti pakhat men sawh ding a thei lo na tein ka chung ka ril timi ka ril ka pawpi ka cuap ka kalkala ka thin te bantuk a thei lo na tein a chung i ummi in Bawipa a rak thangthat khawhnak kha khuaruahhar taktak in Bawipa nih lam a hruainak a si. A hngalh khawhnak Bawipa Thlarau nih fimnak a rak pek caah a si. Cu ruangah Bawipa hngalh hi fimnak hramthawknak si tiah Bible ca nih a kan cawnpiak. David hi Bawipa nih fimnak a rak pek ve mi si. Chungril vialte nih ah zeidah vun um rih tiah cun nitin te nunnak chungah tu kan chim ke pahnih ke a kut pahnih Cun aw te zong siseh. Cun a dang ah zeidah kan chim duh rih tiah cun mi bantukin ka si kho lo. Mi chungkhar cu mati cun an si. Mi chungkhar cu an nung kho i an cawl kho i tangka an ngei phaisa an ngei an cawlcang kho ti maw? Kan thinlung in kan hawinu kan hawipa cungah khin kan thinlung chia sual lai u ci. Zei ruangah tiah cun nangmah le keimah i zuah zoh i zoh tuah u sih. Khan ah an nun khawh ruangah khan nangmah kha nangmah na sinak kha i zoh law Bawipa nih zeitluk in na thluachuah ka pek ve ti kha i zoh ṭhan law Bawipa tu kha lawm deuh hna sih. Zei ruangah tiah cun Bawipa nih rawl ei loin zeitik hmanh ah kan chia bal lo khi. Nangmah le keimah nakin a sifak deuhmi minung tam tuk an um vawlei cungah. Nangmah le keimah nakin rethei deuh hi tam tuk an um. Nangmah le keimah nakin vawlei cungah hin harsatnak tongmi tam deuh an um ti. Zeitik hmanh ah philh hlah. Nangmah le nangmah te kha i thi. Zeitik hmanh ah philh hlah ti i ti lemang. Bawipa nih nangmah le keimah cu thluachuah kan pek. Ramdang kan zoh tikah siapa pakhat nih a chimmi zeidah ka hmuh kan hmuh ti ahcun vawleicung ram vialte lakah hin mangṭam a tlunnak hi a tam tuk cang ram ram 50 leng si cang ti. Cuka cun ruah a sur lo i Cu ruang cu zeihmanh thlai an cin khawh ti lo caah khan cu ram hna cu ei ding ngei ti loin ram 50 leng an um cang ee tiah ti. Tuzan le chan in ruat ṭhan hna usih. Bawipa nih ei din ti le rawl ni fatin te khim te a kan pekmi hi mi sinah uahnak ca si lo Bawipa thangṭhatnak ca hmang cang hna usih. Zei thil paoh Bawipa thangṭhatnak ca hmang cang hna usih. Zohhmanh ti din awk a ngei lomi hna hmanh tampi an um dakaw. Ti din ding ni fatin te Bawipa nih a kan pek i khim le vuai ten kan din khawhmi hmanh hi Bawipa sinah lawmnak hi a zungzal kan chim ding khi kan rian a si ko. Khi kal ram ram tampi ah ti din awk an ngei lo ti si. Palestine ram te hna Palestine hna phan balmi nih cun ti din awk um lo caah an chungah khan ti kha an herh caah khan atu i wine an timi kha misur misur zu kha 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 ti caah an din ti si. Kha bantuk khan ti um lo nak hmunhma tampi lakah ti ni tin te din awk kan ngeimi cung hmanh Bawipa thangṭhat peng ding kan si. Bawipa lawmh peng ding kan si cu. Ti din ding na ngei peng ca hin nangmah hi Bawipa philh hlah ti kha i sawh peng seh. I sawh peng seh. Kan nunnak chung Bawipa thil tuahmi a tam tuk dakaw tam tuk. Rel cawk lo si, rel cawk lo si. Zoh ṭhan rih u sih, kan kal rih lai. Caang thumnak ah kan hmuhmi cu ka sualnak vialte kha na ka ngaihthiam i ka zawtnak vialte kha na ka damter e thlan chungin na ka khamh i dawtnak le zaangfahnak he thluachuah na ka pek tiah ti. Sualnak vialte ngaithiamtu Bawipa kan ngeih hi tuzan lei caan ah hin a min thangṭhat peng hna usih. A ram tawnak in zeitluk in a Bawipa hmaika kan thur ti cu ahohmanh kan i sawh kho lai lo. Natein nangmah le keimah le nangmah le Pathian karlak keimah le Pathian karlak kan si. Zeitluk in kan thinlung a thur. Zeitluk in thinlung ṭhalomi kan put. Bawipa nih a hngalh ko. Cu lawng cu si lo zei dah si na chuahnak thinlung kan ngei rih kan sual. Zer ngeinak zong kan ngei rih. Mi zei rel lonak zong kan ngei rih. Thinlung in huatmi kan ngei papawa. Taktak te cun kan kut kan thlah lo na tein zei dah si kan thinlung cun an hngawng kan cik cang hna. Zeitluk in a kan sual khi zeitluk in a kan sual. Zeitluk in a kan ṭhat lo. Nitin te kan nunnak ah hin kan ka nih chim lo na tein hi ka chungin kan ruahmi in lai voi zeizah ko dah kan non cio hna mu. Nikhat chung i kan tuahmi sualnak hi a tam tuk. Bawipa duhnak kan tuah lomi paoh zong sualnak lawng te si. Thla cam u timi zong hi thla kan cam lo zong hi sualnak si mu. Sualnak si. Bible ca rel zong i kan rel lo zong sualnak ṭhiamṭhiam. Voi zeizah dah Bawipa hmaika kan sual ni khat ah. Cu vialte chung cun dakaw nangmah le keimah a kan daw tuk e. Ni fatin tein kan sualnak kha kan ngaihthiam cu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Na nun rimi hi Bawipa velngeihnak si. Bawipa zaangfahnak si. Cu ruangah cun ka dawtmi ku le nau hna zeitluk in dah Bawipa hmai ka kan sual hna mu Bawipa hmai ka kan sual kan thinlung tlan san ning mi zei kan i rel lo ning mi cungah kai kan duh ning mi pakhat nih a ka ti bak ah thinhunnak mit in ka zoh i atu ka chim cang bantuk khan ka kut ka va thlak lo hna tein ka thinlung bak in ka thah cang ka va lehrulh diam cang cu tluk in a thurhnawmmi kan si cu nikhat cung i sualnak bantuk in lehrul si tu a si lo tu chun tu ni han minung pasei sa dah kan tang cio hnga ti kan tang hnga sihmanhsehlaw Bawipa dawtnak ngan tuk mi ruangah nangmah le keimah i tu chun caan tiang kan nun khawh hi Bawipa vel ngeihnak si Bawipa sunparnak pe ta usih hallelujah kan nun rimi hi Bawipa nih tuah hna seh ti a kan duhmi um amah sin kan pial lo ding kha Bawipa nih a kan duh piakmi si voikhat cu a Mary a min ka Mary tiah ka ti lai i Mary hell ah Bawipa nih a va hruai a va hruai tikah cu zeidah hmuh tiah cun minu pakhat te hmuh minu pakhat te hmuh i cu minu te cu a nun lio ah khan mu a nun lio ah khan cancer zawtnak in rak zawmi nu si cu lawng cu si loin langhnak a hmumi si langhnak mu vision langhnak a hmumi nu si cu nu cu dakaw hell chungah a va um cu cu langhnak a hmumi nu Bawipa Jesuh nih langhnak a pekmi nu cu dakaw hell chungah a va tla cu ruat hmanh u ku ka nau hna Zeitindah Bawipa nih langhnak a pekmi cu zeitindah hell ah cun tlak khawh lai? Minung ruahnak in mu tla kho lo ding si. A tla lo ding khi si. Zeiruang Bawipa nih pei langhnak a pek cu asinatein langhnak a pek zongah a nun ah Jesuh he aa ton le ton lo tu cu ka thei ve lo i hell ah tla ko. Tuchun ah hin lenglei i sinak ruangah khan i lawm tuk hna hlah u sih. Lenglei i na ṭhawn tuk ca khan i lawm tuk hlah u. I lawm hna hlah u sih. Bawipa hmaika nifatin te zum awk tlakmi si tu kha i zum hna u sih. Hallelujah Bawipa min thangṭhat ko seh. Nifatin te kan nunnak hi Bawipa ca zum awk tlakmi kan si ding kha biapi tuk. Mi hmai ah cun kan ṭhatnak kan chim kho tuk te. Ka fel tuk ko cu te, ka ṭha tuk ko cu te. Natein mi nih hmuh lonak hmunhma ah khan zumh awk tlak te nun kha Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Ee tiah a sang tuk tuk mi kha va, va or tuk hlah. Na sining te Bawipa ca zumh awk tlak te nung ko hna usih. Cucu Bawipa duh deuhmi si. Cu ruangah cun Bawipa hmaika ah nangmah le keimah hi i chim ding hi pakhat hmanh kan ngei lo si. Chim ding pakhat hmanh kan ngei lo. Thi dingmi thlan khor tla cang dingmi khi kan si. Natein Bawipa vel ngeihnak thawng ni ni caan tiang kan him. Cu ruangah cun te ka nunnak cu thil ṭha na khahter ee tiah ti. A tluang peng ma ti tluang peng lo. David siangpahrang pakhat tluang peng hlei lo. Nitin te nunnak harnak buainak tampi a ton ve ko. Lungretheihnak vansannak tampi a ton ve ko, mitthli tlaknak zong ton ve ko. Cu vialte tonmi vialte chung cun Bawipa kut cak kha fiang tuk in a hmuh caah Bawipa kha a fian tuk caah khan ama ṭhawnnak lei ah si ti loin Bawipa bochannak nih khan dakaw David kha thazaang a pek lengmang cu. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tuzan lei chan ah voi tampi na thazaang der kho. Harnak thlichia ti let ni na cungah a tlunter kho ve ko. Na lam hi a mui zong mui kho ve ko. Na tuahmi thil kip ah khan harsatnak tampi na tong kho ve ko. Kan ton ko lai, kan ton ko lai. Bawipa bochannak thil ṭha kha rak aw kan nunnak ah a khahter ter tawntu hi Bawipa kan Pathian a si cu. Cu ruang cu Bawipa ṭhatnak nih cun nangmah le keimah kha kanmah le kan ṭhawnnak lei si ti loin amah i bochannak cung tu ah khan thazaang thar a kan pek hi cu bantuk cun thazaang a dernak te thazaang ṭhawngmi bantukin kan zuang lengmang thazaang a ṭhawng lo na tein thazaang ngei tukmi bangin kan kal ceumau i Bawipa hmai kha Bawipa hnu zul in kan kal ceumau tu khi a si. Cucaah cun tuzan le ka dawtmi ku le nau hna, Bawipa nih an dawtnak kha nangmah le nangmah ti kha i chim cang. Philh hlah, kei zong ka chim iang nawn, philh hlah. Bawipa nih an zaangfahnak hi philh hlah. Bawipa nih an dawtnak hi philh hlah. Zeitik na Bawipa nih hin an kaltak lo. Bawipa nih an umpi hi philh hlah tiah Bawipa sinah khan thazaang thar te kem zong ka la lengmang. Cu bantuk cun Salm 73 caang 20 le caang ruknak zeidah kan hmuh tiah cun Bawipa nangmah lawnglawng hi ka thazaang cu na si ko ee tiah ti. Atu ah hin i chim ko selaw na dawt tukmi na komh tukmi na hawinu na hawipa nih khan mi dang sinah na kong in ceih selaw na fah sak lai ning mu kan i fah zong ziah mati cun a ka ti hnga zei ruang dah mati cun a ka ti hnga tiah kan ti lai kan thin zong hung kho men. Sihmanhsehlaw cu an tinak zong cu Bawipa nawlnak Bawipa nawl peknak tel loin kan cung han Pathian fale hna cungah zei thil hmanh kan cungah tlun bal lo caah tuzan lei caan i kha an thangchiatmi nakin a tam deuh Bawipa nih thluachuah an pek hi hngal deuh usih. Tam deuh pei Bawipa nih thluachuah kan pek cu. Zei ruangah dah kha thil fa tete ahcun kan buai lai? Bawipa nih thluachuah kan pekmi a tam tuk hi. Kha nakin a tam deuhmi cungah khan i lawm u law Bawipa kha thangṭhat hna usih. Tuchun tuni caan ah hin nangmah na si lai lo. Bawmtu Thiang Thlarau ṭanpinak in ni ni caan ah aw ka nunnak Bawipa thangṭhat tuah. Ka sining vialte, ka chung ka ril vialte zingkhat ah zingkhat ah voi khat lamang, ni khat ah voi khat lamang, voi thum voi li kan chim khawh lo hmanh ah ka thin, ka cuap, ka kal, ka lung ah vialte Bawipa a min thiang cu thangṭhat tuah ti Bawipa thangṭhatnak in tuzan lei caan ah hin lawmhnak bia chim zungzal hna usih timte kha tuzan lei caan ah nan sinah chim ka duhmi a si. Cucaah cun kan dihlak in Bawipa kan thangṭhat tikah kan ka sawsawh si loin aan pekmi hna hmangin Pathian nih a sunparnak langhter duh caah kan nunnak kan thazaang dihlak in Bawipa thangṭhat cang hna usih ti kha nan sinah Pathian bia thazaang pek kan duhmi hna si. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Kan i lawm, kan pastor nu zong Bawipa nih hmang chin ko seh. Kan donghnak lei kan phan cuahmah cang hna. Kan zate Bawipa ṭihzah bu in kan dir lai i hlabu 192 kan sak lai i kan sak dik tikah Reverend Zathat thluachuah pehnak le Amen voi thum in tuzan lei kan pumhnak kan donghter chung hna lai.